Malawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji vataya lilongwe mawu abwino kwa inu nonse ndikulandireni ku programu yathu ya lero ya kulinji pano pa wailesi ya Times. Ine ndi Leah Malekano ndipo lero ndi pa 17 November 2025. Lelonso ndilo lemba tsiku lina latsopano limene Yehova watipasa kuti inu ndine tikondwere mu tsiku limeneli. Monga mwa nthawi zonse program imene yakulinji timakhala tikuunikira nkhani zosiyanasiyana zimene zikuchitika mdziko lathu lino la Malawi, kuziunikira mozama, kupeza akatswiri komanso anthu ena kuti tiunikire nkhani imeneyo imene ikuchitika muno m'Malawi. Nde lero tabweranso ndi nkhani ina imene tikhale tikuyita mbasula bwino lino. Iyi ndi nkhani yokhuzana ndi chigamulo chimene bwalo la milandu linapereka chokhuzana ndi anthu amene angakhale mu mavuto ena ndi ena komano akhoza kufuna kuti achose pakati. Nde imeneyo ndi nkhani imene tikhale tikuyita mbasula tsiku la lero. Ndiye mu programu yathuyi tikhale ndi akuluakulu a zipembedzo kuchokera ku magawo osiyanasiyana komanso tikhale ndi akatswiri pa nkhani za malamulo kuti atitambasulire nkhani imeneyi bwinobwino kuti ndi nkhani yotani. Ndi nkhani imene yabweretsa mtsutso pakati pa Malawi, makamaka anthu achipembedzo, anthu achipatala komanso anthu odziwa nkhani za malamulo. Ndetu ufuna tibweretse magulu osewa okhuzidwawa kuti tikambirane nkhani imeneyi. Ndipo mu programu yathu ya lero tikhale ndi Shehe Dinala Shabulika, tikhale ndi Council Msisha komanso Father Kalimbe kukambirana za nkhani imeneyi. Nde ndikupempheni kuti musatalikire, takhalani pomwepo pamene tikhale tikuunikira nkhani imeneyi. Mosataya nthawi palainipa zikuoneka kuti yayi anthu onse amene tikhale tikucheza nawo program yathu ya lero ali ndithu rede. Ndiye lero timafuna tinene kuti program yathu mwina tikhale tichite mosiyanako, sitikhala ndi atolankhani amene timatha kukhala nawo kuchokera madera osiyanasiyana kupereka maganizo kucheza ndi Amalawi, koma tingokhala mu studio muno kukambirana ndi akatswiri osiyanasiyana pa nkhani imeneyi. Ndiyambe motere, mwadzuka bwanji Council Msisha? Mwadzuka bwanji Council Msisha? Komanso cheki dina jibuliga. Mwadzuka bwanji Council Msisha? Ndadzuka bwino kaya mukundimva pamenepo? Apa nde mwayamba kumveka tsopano. Okay, ndadzuka bwino kaya inu. Ndipereke somoni kwa Father Kalimbe ndi cheki dina Shabulika ndi Amalawi onse amene akutimvera. Zikomo kwambiri. Kuyamba kwake timafuna tiyambe kuti mutitambasulire bwinobwino kuti kodi chigamulo cha khoti makamaka chikufotokozanji, komanso nkhani zimene zili mmenemo kumbali ya kuchotsa mimba movomerezeka. Sindikudziwa ngati chili chichewa chotero chabwino kuti self abortion akutanthauzanji, kuti anthu amvetsetse tikamatambasula nkhani imeneyi kuti kodi chigamulo chimenechi chinafotokoza zotani. Tiyambe motero bwanji Council Msisha? Okay, chabwino. Mwina kuyamba kweni tiyambe ndikunena kuti kodi nkhani imene inabwera ku khoti inabwera bwanji.
nkhani imene inabwera kukoti anabweresa ndi mtsikana mpa malamulo akungomutchula kuti AC amene anali maina. Nthawi imene amasuma anali ndi zaka 14. Mtsikana ameneyu anapezeka kuti ali ndi mimba inapezeka bungwe lina litapita ku sukulu kwawo kukachita voluntary testing ya magazi. Nde akuyeza za magazi anampeza kuti mtsikana chali ndi mimba ya mwezi umodzi. Ndi atatero anapezeka kuti zinadabwisa andi anamuyita rifa ku Chileka one stop health center imene amati chikwane. Kumene uja anachitadi confirm kuti mtsikana uja ali ndi mimba ya mwezi umodzi. Atauza makolo ake nadaba kuti mwana wathu nthawi imene anali zaka 13 wazaka 13 akupeza kuti ali ndi mimba zatheka bwanji. Ndi atamupanikiza anawuza kuti mimbayi andipasa ndi abambo wa mmudzi momwe dzina lawo Lazaro Charles amene amandikakamiza kuti ndizigona nawo. Ndiye zitatero abulante a social welfare analowerera ndi kumutenga mtsikana uja kukamuchita place ku foster home. Ku foster home uja anapeza kuti mwana uja samasangalala, anasiya kudya, samachita kumakhala limodzi ndi anzake komanso amakhala mozunzika. Kenako social welfare janana kuti basi mwana adani achoke ku foster home kuja kumbwezeresa kumudzi. Kumudzi kuja makolo ake anaona kuti zomwezi zikupitirira anabwereranso ku Chileka health center kuja kukanena kuti ifeyo mwana wathuyu akumaonesa masainzi awa odwaladwala komanso tikufuna kuti mutithandize ino ngati achipatala kuti muta mimbayi ichotsedwe chifukwa kuti mwana ali ndi wang'ono mimbayi kumupasa mavuto amento komanso ndi umoyo wake wina. Kuchipatala kuja anamuyeza mtsikana uja ndi achipatala analemba kuti the girl looks mentally worried that she is leaving the safe home. Kupitiriza kuti she is a stable patient medically, therefore we cannot do the abortion. Ndi anabwerera anamuzoti kupasa basi so counseling ndi psychosocial support. Komano later on anapeza kuti anachita second opinion. Kumene kuja anapita ku Queens ndi kukakumanaso ndi madokotala ena wakuchiteka health center uja anali clinic officer. Ku Queens kuja atamuchita assess mtsikana uja ananena kuti ali ndi vuto mimba sangayichite kale to full term. Ndiye ku Queens kuja mimba ija anayichotsa. Ndiye mtsikana uja ataona kuti wavutika kwambiri ndi kumukaniza achipatala mmene anapita kuchiteka health center muja anasumira a clinic officer kuchiteka health center awo, anasumira Blantyre Council ngati ene kachipatalacho, anasumira Ministry of Health komanso anasumira Malawi Human Rights Commission. Chimene anasuma ananena kuti akawerenga malamulo amene analembedwa mu Gender Equality Act section 19 imanena kuti munthu wina aliyense ali ndi ufulu olandira sexual reproductive health services. Sexual reproductive health services also include kusankha kukhala ndi mwana kapena ayi. Ndiyeyo anaona kuti anamukakamiza kuti akhale ndi mwana olasunge mimba imene yabwere foti yogwiriridwa. Ndiye akhoti ananena kuti ndizoonadi mwamuphwanyira ufulu wake mtsikana ayi under section 19 ya Gender Equality Act chifukwa mimbayo inabwera mokakamizidwa komanso utero ndikumuwonjezeranso chipinjo china chachikulu kumukaniza kuti yani mimba imene sakuyifuna ichoke. Ndiye ndimene akhoti anagamulira yoncho. Ananena kuti atsikana amene agwiriridwa ngati akufuna kuti achose mimba automatically achipatala agwire ntchito imene amuchose mimba safely. Safe abortion imatanthauza kuti wachotsedwa ndi munthu amene ali qualified, zipangizo zoyenera komanso kumalo oyenerera. Ndiye amafuna zimene zonse, amafuna kuti apite kumalo kosayenera kuti akachosese mimba. Mwachidule ndikhoza kufotokoza yoncho. Chabwino tathokoza Council Msisha potipatsa background bwinobwino komanso chigamulocho kuti chinakamba zotani. Ndiyeno tisanabwere kwa anthu ena timafuna mutitsimikizire komanso mutifotokozere bwinobwino kuti kodi chigamulo chimenechi chimakamaka pa mimba zimene zili zololedwa
kuti munthu akatero akhoza kupita kuchipatala ndi kukachotsa ndi ziti chifukwa nkuteka pano anthu akungoti ayi bwalo la milandu lavomereza safe abortion ena akhoza kungopezeka kuti ayi ndili ndi mimba sindinakonzekere ndikupita kuchipatala kuti akawachotse. Tatifotokozereni bwinobwino kuti pamene papa khoti launikira motani ndikudziwa kuti mwadutsiramo koma timafuna mutambasule ndithu bwinobwino kuti amalawi amvetsetse. Kuzimu kwambiri khoti ababa linafusidwa specific question ngisizana amene anagwiridwa kapena malamulo manada anachidwa declare ndeya khoti akunena kuti asikana amene agwiridwa amene apangidwa nkhanza zogonana nakatenga mimba sini nkhanza zogonana ziti ali ndi ufulu kuti mimba zimene zazitete sananene kuti sikana wina aliyense olo mzimayi wina aliyense koma asikana amene apangidwa nkhanza zogonana nkutenga mimba. Chabwino line yanu sindikuzwa ngati mwandimvetsa umenepo tamvetsa koma line yanuyo ikuoneka kuti mwina ikuvuta sindikudziwa kuti ndi network. Okay, mwina ndingofotokozaso kuti ndikufotokoza kuti akunena kuti mtsikana amene wapangidwa nkhanza zogonana ndipo watenga mimba chifukwa cha nkhanza zogonana zija ndi amene ali ndi ufulu wokuti akatani akachotse mimba imeneyo osati mtsikana wina aliyense olo mayi wina aliyense ayi. Chabwino tathokoza kwambiri. Mwadzuka bwanji Shehe Chabulika? Ndadzuka bwino leya ka kumene kumudzuka bwanji komanso mwinaso nane ndichitenga ti mmene achitira msisa ndipereke moni kwa iwo komanso pada kalinde ndithu. Tathokoza kwambiri. Mwamva mene afotokozera Council Msisha kukhuzana ndi chigamulo cha bwalo pa nkhani yokhuzana ndi kuchotsa mimba. Inu nkhani imeneyi mwayilandira bwanji ngati amipingo? Zikomo kwambiri leya. Ifeyo nkhani imeneyi of course mene alongosolera Msisha wotamva. Komano ifeyo ngati anthu amipingo tikufuna tikumbuse kwakumbusa Msisha komanso anthu ena malawyers ndi anthu oyang'ana malamulo kuti kameneka ndikachiwiri kubwera nkhani imeneyi komano ikubwera mosiyana. Mpemu yatha inabwera ku parliament ndipo inakanidwa. Tsono apa ikuoneka ngati ikuchokera ku khoti. Chimene ndifuna kunena ndichionera kuti ifeyo nkhani yathu kwenikweni imakhala kuteteza moyo wa munthu wina aliyense. Ndikati munthu wina aliyense ndikutanthauza munthu amene wabadwa ndi amene sanabadwe. Munthu amene sanabadweyo inde sanaoneka pa dziko lapansi ntchito zake koma moyo wake ndi wotetezedwa. Apapa ndimamvera Msisikaja ndithu ndi chidwi kuti anantulukira mwana ali ndi mimba ya mwezi umodzi. Ndekenaka anapita ku Chileka. Kenaka anapita kwa kuti. Mukoza kuona kuti ndekuti pa 1 month paja mimba icha ikusuntha. Ikupita sopano ku myezi ina. Munthawi mina amene amachosa ku kwinziko kuti moyo ndithu ulipo. Chinthu china chake mmene chilipo pamene amachotsa. Now, kuonena kuti mimba imene sanakonzekere ayichose. Tikuona ife tikuchita mantha ngati ife anthu amipingo ma mother bodies onse kuti ichi chikoza kukhala njira imodzi yokuti sipano anthu azingoti ine mimbayi sinakonzekere. Mukoza kumuona msikana uja atakhala kuti atagwiridwa chonchija sinamve na baga akunena kuti kodi anapita ukasimikizira kuti msikanayo zoona adi anagwiriridwa. Chifukwa kutenga mimba ako ndi mphamvu ya Mulungu. Koma kuti munthu kodi kwa 14 years angatenge mimba akoza kutenga mimba andi midzimu zimenezo. Koma kodi umboni wokuti iyeyo anagwiridwa ndi wotani. Tsono chigamulo chife chilinacho mantha chifukwa chakuti ndi mmene chikukhaliramo ndekuti chikoza kutsegula njira za anthu ena. Apa tikunena pano kutero kunjaku anthu ayamba kunena kuti khoti lanena kuti ngati mimba usakonzekere utenge. Kuchokera pa nkhani yake iti yomweyi. Nde ife tikunena kuti tiyeni titeteze moyo wa munthu wina aliyense. Yemwe wabadwa ndi amene sanabadwe. Choncho tisadzigule njira ngati tikufuna kuthesa nkhalidwe oti anthu azigwirira
njira yake isakale yokuti anthu azichosa mimba akagwiriridwa ayi, koma kuti tifune njira ina yotera kugwiriridwako, koma kuti tikatere ndikuti tiwononga miyoyo ya anthu, chifukwa moyo wina uliwonse ndiwofunikira kwambiri. Nde ife kudandaula kwathu ndikumeneku, chifukwa chake tikunena kuti aya apapa tionenso chigamulocho. Ifeyo tifuna maloya kuti tionenso chigamulocho kawiri kuti pamene pasichili bwino, chifukwa tikuona kuti tikosa kutsegula kuteka uyuyu muchilungamo chake anachitika chimenechi, koma chigamulocho chikoza kutsegula njira ina ya anthu ena woyipa womwe azibwera nkumaononga miyoyo ya anthu, chimene sichili chinthu chabwino. Ndithu lero tathokoza kwambiri mashehe Dinala Shabulika chifukwa chotiyambira motero. Mwakambapo nkhani zingapo mukufotokoza kwanu, nkhani ya umboni okuti nsikanayo anagwiriridwa. Timafuna tikufunseni kuti pali cases ena amakhala ndithu omveka kuti mwanayu wagwiriridwa, mmene alili uyu tiyerekeze kuti mwana wa zaka 13, cases okuti maumboni onse alipo kuti mwanayo wagwiriridwa. Tinene kuti maumboni onse atapezeka kuti ndiwoona, inu munena kuti simunamve kuti pali umboni ogwirika kuti mwanayo anagwiriridwadi, kuti maumboni onse alipo kuti munthuyo wagwiriridwa ndithu ndi mwana wachichepere akupita ku sukulu, inu amipingo mutha kuvomereza cases ngati amenewo? Adokotala amanena kuti munthu akagwiriridwa chonde ngati ali mwana kuti wagwiriridwa chonde tengani mutenge mwanayo apite kujeni kuchipatala within 7 days, ndicho kuti akachose zimene zalowa mthupi mwanamo. Kuchosa zolowa mthupi mwanamo within 7 days palibe problem ina liyonse, kwa chimene sichili chinthu, mulibe moyo mmenemo. Koma period ifeyo imene yanenedwa apayo ndi imene amachitira anthu ndikuti moyo wa munthu wabwera kale. Munthu ukatenga mimba sumangobwera moyo nthawi yomweyo ayi, koma kuti pamakhala period imene Mulungu amadusisa kuti moyo uja ubwere. So within 7 days imene amalera chipatala ija ife timanena kuti palibe vuto, koma timene tikumvera case iyi mwanayo panadusa nthawi ndikuti anachosa chinthu cha moyo, pamene ife tikuchita mantha. Komanso case ina mwina mongoonjezera kuti anthu ena adziwe, timanena kuti kapaiso malamulo ngati sindikulakwitsa amanena kuti mimba yochotsedwe pukapuka ngati muzimayiyo ali papiri ujene ali pa chiopsezo chokuti akoza kutaya moyo wake. Wani kuchosa mimba ako kukhala kuti munthu uyo tiyerekeza kuti mwina wapita kuchipatala, ndiye kuchipatala kucha amuza kuti moyo wa muzimayi ukupita chifukwa chakuti chinthu chimene chinakale bwino wokutani zinthu katime ndepakale maumbono omveka bwino. Komano izi zimene zikukhaliramu nzokuti shehi posazungulira kuti pali umboni ogwirika within 7 days iyo ngati amipingo imeneyo mutha kuvomereza imeneyo within 7 days chifukwa mulibe moyo mmenemo palibe chovuta. Tathokoza kwambiri. Father Kalimbe, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino. Ndikukhulupirira kuti mwayitsatira bwinobwino nkhani imene tayambira kuchoka kwa Akanso Msisha komanso Shehe Shabulika. Inu kumbali yanu ngati amipingo mwayilandira bwanji nkhani imeneyi, chigamulo chimenechi kuchokera ku bwalo la milandu? Poyamba ndifuna ndithokoze kwambiri kundipatsa mwayi kuti ndikhale pa program imeneyi yakulinji, komanso kuti tilisondazi zanga amenenso tikukambirana nkhani imeneyi Shehe Shabulika moni kumeneko, komanso Mateyo Msisha azamalamulo. Poyamba ndifuna ndithokoze kuti nkhani ndiyofunika yoti ife Malawi tithe kuyikapo mulomo wozindikira kuti zinthu izi zikuchitika mdziko lino, ndipo anthu akuvutika makamaka ana komanso kaleso azimayi amene amapezeka mu nyengo imene apasimba pakati pamene iwo sanafune. Mwachifukwa cha mmene society yathu ilili nthawi zambiri imaoneka kuti azimayi komanso kaleso atsikana amakhala vulnerable kwambiri chifukwa chakuti kachi athu komanso mwina zikhulupiriro zimene zimapangitsa kuti moyo wawo ukhale pa chiopsezo. Malinga ndi nkhani imene tikukambira nayi mungaso mmene afotokozera Council muja mwamvemveve ndithu, komanso mmeneso ayankhira anzanga Shehe Shabulika. Zikuoneka ndithu kuti nkhani iyi ndiona kuti ifeyo ngati Amalawi tikomereze ndithu
ndikuenda kuteteza mioyo mmene afotokozera kuti ngati mipingo kuti moyo wa anthu ukhale wotetezeka apapa tithaso kuona naso yokhaso amvetsera mmene anafotokoza khanso muja kuti moyo wa mwana ngati uyu wa zaka 14 unalinso pa chiopsezo sindiyembekeza kuti ngati kholo ankhalenso anzanga amene angandivomereze kuti zisakhala zimene zachitikira mwana wawo kuti wa zaka 14 mtsikana ali ndi pathupi iwo nkumasangalala kuti mwana ameneyo akhale mnyengo ngati imeneyo timanena kale kuti kutenga pathupi ndi matenda akale amenewo ndiye mwanayo wani anagwiridwa ndipo tamva kuti panali umboni ndithu kuti mwanayo anagwiridwa chifukwa choti zibambo anapezeka mpaka naso anamangidwa pati kunena pano ali kundende kusoza kuti umboni unalipo ndithu ndiye mwanayo ndi chisankho chake chimene adachita chifukwa chinthucho chinali pathupi pake ife sitingamasekerere ngati kholo kumana kuti zonse zili bwino mulungu wadalitsa kuti zikhale chonchi mulungu wake wamtundu wanji amene ife tikumpembedza amene angamasekerere zinthu ngati zimenezo munthu wopeza pathupi kusafuna kwake mukakamizidwa chifukwa pathupipo pamayenera kubwera ndithu kuti munthu avomereza kuti chinthu chindichitenga koma munyengo ngati mwana uyuyu anangokakamizidwa amwenso samadziwa chikuchitika munthu amene anampatsa mimba ndi wachikulire so size yake ayi ndiye tinkakamize kuti imalinga ndi malamulo athu amumpingo tilolere kuti uyu avutike. I mean, what is it that we are saying as religious leaders? Tiyeni ndithu tivomereze ndithu kuti aliyense amafuna moyo wabwino, moyo wotetezeka. Ndiye ngati akhotha ndalamula komanso ndalangolamula m'maganizo mwawo anagwiritsa ntchito malamulo amene ife tili nawo ngati dziko la Malawi. Zidakhala kuti ndi maganizo oti anangochokera mmutu mwawo ndakanena kuti amuna ajajiwo anangolamula zimene zizi mwakuganiza kwawo koma amene afotokozera council muja kunena kuti anagwiritsa ntchito malamulo amene alokhazika amene avomerezeka ku nyumba ya malamulo ku parliament. So ife yani tikudena kuti ife poti Bible atunena zakuti kapena ife mabuku atunena zakuti ndipo kuti pepo ziyenda ayi ndipo popanga malamulo makauti ndi maganizo amene anthu apereka malinga ndi kuona mmene zinthu zinakukhalira. So notsikana ngati uyoyo malamulo akumpanga akumteteza kuti moyo wake usakhale pa chiopsezo. Ndikho kuti zimene akhota adachita ndithu ndondomeko sikuti adalakwira china chilichonse iwo anangogwiritsa ntchito malamulo amene alipo amene ali maganizo anthu amene adapereka mpeza kuti akunyumba ya malamulo kuvomereza kuti tiyeni tikhale ndi lamulo limene lili mu Gender Equality Act section number 19. So tiyeni tivomerezeni zimene kuti malamulo awa ndi malamulo athu amene ife ya Malawi tidavomereza kupyolera ma MP athu. Tiyeni tithokoze kuti akhota analolerapo chifukwa kuti pano kuti moyo wa mtsikana ameneyu ndi wotetezeka chifukwa kuti chimene adafuna chidachitika. Chabwino, tathokoza kwambiri Father Kalimbe chifukwa cha ndemanga yanu. Timafuna tibwere kwa inu Council Msisha. Pakambidwa nkhani apa kuti mbuyomu panali nkhani imene inapita ku nyumba ya malamulo yokhuzana ndi safe abortion. Mwina nkhani izizi mutha kuziphatikiza motani? Hello, Council Msisha? Council Msisha mutimva? Council Msisha? Okay. Tikhale tikubwera kwa Council Msisha posachedwa pompa. Father Kalimbe mwafotokozapo zoyamikira bwalo la milandu pa chigamulo chimenechi kuti anateteza moyo mwina wa mwana umenenso moyo wake unali pa chiopsezo. Timafuna tingodziwa ena kunjaku akuona kuti chigamulo chimenechi chikhoza kuperekanso mpata kwa anthu ena kuti azichita khalidwe lotere kuti mwina zinthu zikavuta akaona kuti yayi izi mimba yangayi sindinakonzekere bwinobwino ndiukanama ku chipatala kuti mwina achotse mimbayo. Inu mukuona kuti nkhawa imene ilipo pakati pa anthu kuti itha kupereka room kwa anthu ena kuti azingochita khalidwe longochotsa mimba chifukwa cha chigamulo chimene bwalo la milandu laperekachi. Inu nkhani imene mukuiona bwanji? Kwambiri ya mmene anafotokozera Council Msisha mwacho kunena kuti pali lamulo ndithu limene linakhazikitsidwa mu Gender Equality Act sili kuvomera kuti wina aliyense kuti azingopita kumana kuti ineyo zandichitika mwakuti ayi ndithu
pali ndondomeko ndithu zimene zikufotokoza bwinobwino mlamulo limene lolo. Tsono nkhawa imene anthu ali nayo ndikhulupirira kuti si nkhawa yoti ili ndi basis ayi, chifukwa kuti mmene chigamulochi chinabwerera pogwiritsa ntchito lamulo. Ndiye nkhala chipatalawo nawonso ndikuti akhala kuti ali enlightened pamene kukhala pa ndondomeko ndithu zowafotokozera anthu akuchipatalawo kuti azidziwa kuti pali malamulo awa amene akulola nyengo ngati iyi kesi ngati iyi tati yachitika ndiye kuti mutha kuthandiza munthu. Koma sindikhulupirira kuti pali nkhawa ina yonse imene anthu ayina kukhala nayo chifukwa kuti zinthu zachitika mwa ndondomeko motsatira malamulo amene tinawo m'dziko la Malawi. Shehe Chabulika, mwamva amene ayankhuliratu Father Kalimbe pa nkhani imeneyi? Ine ndikumva mmene akulankhulira iwowo, koma kuti amvetsetse bwinobwino mwina Father Kalimbewo tikunena kuti munthu uyutu pamene amapita ku khoti sindikulakwitsa kuti mimba atachosa kapena si choncho. Mimbayo anali ndithu atachosa. Mwina Father Kalimbewo ngati ndikwana mizira chifukwa apa akumanena kuti khoti lagamula kuti achose mimba. Sa khoti to amene alamula kuti achose mimba. Ani malamulo amene akugwirisira ntchito pamenepo ndi agenda aufulu. Sa kunena zakuchosa mimba. Tiye tisasakanize zinthu. Malamulo agenda akukamba za ufulu wa munthu. Pamene apa tikukamba za kuchosa mimba. Ndiye mwina ifeyo ango yathu ngati mabata bodies tikunena nkhani yochosa moyo osakala ufulu ayi. Ndiye tikuti munthu alibe ufulu wochosa moyo wa munthu nzake. Chifukwa tikatero apa zivuta tisagula njira yoyipa anthu ena azitenga mwayi ngati umenewo. Koma nanenetsaro apa kuti malamulo m'dziko muno amanena kuti mwana akakhala kuti wagwiriridwa same time apita akanene makolo antenge mwanayo apita akachosa akapope zimenezo chifukwa ameneyo si mwana, ameneyo si munthu mulibe. Koma njira iyi tikayiyamba yomati kuti ineyo mwina kukhala 2-3 months ineyo koma ndinachitika mwakuti kutere ife mantha athu ali pakuti ena akoza kunena chilungamo mmene akunena Father Kalimbe. Koma mantha athu ndiwonera kuti ena apezerapo mwayi titsegulapo mwayi wokuti anthu ayambeno kumati ukangonena kuti basi ine zinandichitira mwakuti ndiye mantha ali midlife. Father Kalimbe mwina ndibwere pamenepo mina akufotokozera zangamo chifukwa zitasobweretsanso mafunso ambiri chifukwa malingana nkreso zathu azachipalamanena ndithu kuti mimba imachitika pamene anthu akumana tsiku lomwelo. Conception imachitika pa nthawi imene agonana, not kuti even after a second or a minute after kugonanamo ndikuti mimba yakhapo kale. Ndiye wakamena kuti even after 7 zinezo zinakuchitika after 7 days. Chifukwa ngati akunena kuti zinthu za wanthu munthu ndikuti moyo wawo kale. Ndiye ndikuona ngati kuti tipezapakaso contradict patoka chifukwa ngati tikuvomera kuti within 7 days zimene zitakuchitika ndikuti moyo wawo wakale ndiye tikuvomereza kuti moyowo utha kuchotsedwa. So apopo tiye ndizithaso kuganiza mwanjira ina yake ndituna kuti kandi zitenga 7 days kazitenga 10 days kazitenga 20 days koma ngati munthu amene ali ndi wapatsidwa mimba amene wagonedwa mosavomerezeka chifukwa tikunena kuti lamulo likunena kuti amene ali wachidwa assault sexually si inali chifuniro chake kuti apereke mimba. Ndiye sizikutengera kuti kazitenga masiku 2 kazitenga masiku 3 ngati mwini wakeyo akuona kuti mimba iyi mindatengayi ineyo abwera munjira yolakwika imene ineyo sikutipatsa chisangalalo. Who are we to force that person to say iwe ukhale nayobe. Mimi nafuza muje kuti izi zimaphweka kwambiri tikabazikamba kuti zanchitika munthu wina. Koma kuti isikhaza tichitika ife kuti mwana wathu kandi mchemwali wathu kandi nisi wathu zamuchitika zimene zizi. Ife lero nyati titakhala bwanji. Kuti tikukagamiza kuti yayo uyitengebe mimba imene. Ndikumamona kuti mwanayo akuvutika mmaganizo. Tsiku tsiku akamadzuka mwana kuti chinthu chichi chimene ali nacho munthu amene. Chimubweretsa so matenda inaso apadera. Ndi matenda kale koma abweretsa matenda ena angu mubongo amene akubwera chifukwa choti watenga chinthu chimene chichi. Tiye mpena pake ndithu ifengera mipingo tizikhala so compassionate. Samangopangira zinthu zimene kuti izizi kuti malamulo athu akunena zakuti koma ndikuba kuti tizikhalanso anthu amene tizikhala ndi moyo okhala ndi chifundo ndi anthu ena. Kumazifunsa kuti zimene zikhala zatichitika ine kuti ine ndingaziganizire bwanji. Ndiye ndikhumbira kuti ababa anzanga Shehe Chabulika
mmene tikukambirana asazenge zinthu zimene kuti ayi poti zinandichitikira kuyoyo kodi ine tizakhauza ndichitikira nyumba mwanga ndingazilandire bwanji zinthu zimene zizi. Tathokoza kwambiri. Leya Shehe Chabulika mwamvatu nkhaniyo akuti ati anthu amipingo pena muzikhala achifundo zitachitika mnyumba mukhoza kuchita motani. Ifeyo nda amene tili achifundo kumene koma pa chifundo cha munthu ngati munthu uli wa chifundo uziteteza moyo wa munthu ndi chifundo chimene osakwa akasilira anthu kusewelesa moyo wa munthu kumati ndi chifundo mulibe chifundo mmene komanso ndimati ndinene izi munthu kugonana ndi zake tikupezeka kuti time yakunena kuti mimba imabwera mimba imene mabwera si moyo wa munthu ayi moyo wa munthu ife anthu achipembedzo timaphunzira kuti umachita kubwera mulungu kuzauzira si nthawi yomweyo umabwera moyo ayi apa tikufuna kuteteza atu moyo izo ndi zinthu zimene zimangolowa mthupimo kena kano mulungu amabwera kutumiza angelo wake kuzauzira zinthuzo koma apa pakati pano immediately kuti munthu sumatenga nthawi yomweyo kuti moyo umabwera pamene munthu wampasa kapena kuti munthu mwakuonana ndi nzake sizimakhala choncho ayi ndiye please timvane ife siri kuti ndife anthu opanda chifundo ndife anthu achifundo kumene koma at the same time chifundo chachikulu ndiye kuteteza miyoyo ya anthu chifukwa uyuso uyu mukunchosayo uyu enafe pene tikulankhula pano sitikudziwa mwinaso tinali unwanted pregnancy tikulankhula ife pano koma amayi athu sanalitayi anangoti basi zachitika titere ndikupezeka kuti bwinobwino ndi maonena unwanted pregnancy ndi amene tikuwaopa ifeyo so shehe olotakhala kuti mwana wanu ndi amene wakhuzidwa kuti wagwiriridwa ali ndi mimba inu you still maintain the stand kunena zokuti iyi si njira yabwino inji imeneyo si njira yabwino komabe ife tikunena kuti mumusungabe mwanayo olo akupezeka kuti akudwala akukumana ndi mavuto ena ngati mmene anachitira mwana uyu inu ameneyo mumusungabe kuti izi mulungu samalola kuchita motere. Leya hello Shehe Chabulika mundimva? Alright, apa a technical mutithandizeko amsisha mwamva mene akukambira Shehe Chabulika komanso Father Kalimbe inu mukhoza kuthirapo mulomo motani pamenepa? Akale ndina line yange nayo amene amafotokoza a sheikh komanso Father Martin Kalimbe ndimafuna nditayankha boko yambirira zimene ananena sheikh kuti sipa kuone kuti otinsikanaidwa umboni ulipo ndithu anzibambo amene anagwirira mtsikanayi dzina lake anali Lazarus Charles ndipo pali kesi Republic against Lazarus Charles criminal case number 486 of 2022 imene ali kuchisenjere magistrate court and kuchisenjere magistrate court kuja anamuyita convicted bamboyi panopa kuseva sentence ya 14 years ndiye umboni ulipo ndithu sikuti mtsikana wangopeka nkhaniyo yayo komanso ndimafuna ndonjezerepo kunena kuti dziko la Malawi tinagwirizana kuti ndi dziko loyendesedwa ndi malamulo siliyendesedwa ndi chipembedzo siliyendesedwa ndi morality zayi tinagwirizana kuti tiziyendesa ndi constitution ndiye constitution imapanganso malamulo ena malamulo timapanga ndi fair Malawi and court ikamachita decide case ina iliyonse tikawerenga section 9 ya constitution imanena kuti ichite take into account only legally relevant facts ndiye ngati case inapita ku court it was decided on legally relevant facts not moral facts not religious facts koma legally relevant facts zimene zinalipo kuti mtsikanayi adagwiridwa ndiwoyewa nakuti member sakuifuna in addition iyeyo amapezeka ndi ma problems osiyana-siyana tisamakhale ndi narrow definition ya health ya health is not just that physical chifukwa tapita kuchipatala chananena kuti she's medical okay koma mental element imene sanayang'ane kuti mtsikanayi azikumamuzita affect bwanji zimene zinamukuchitikira zija extra trauma imene ilipopo mukakamiza kuti akani mimba ija ichotsedwe koma chinaso chimene tingaonjezere ndiyonena kuti ngati munthu ineyo ndapanga chisankho
why should I be forced kuti ndisinthe chisankho changacho pamene tanena kuti yani wina aliyense ali ndi maufulu osiyana-siyana. Zisakhale kuti chimene ndikupanga ineyo ndichoyipa kwa munthu wina. How does that affect you munthu wakuti zinthu zandichitika ine ndipo ineyo ndamene ndikufuna chiganizo chimene chocho mwina nditasiyira kaye pameneyo. Chabwino tathokoza. Komano panalinso funso lina kuti anthu ena ananena Shehe Chabulika kuti anthu ena apezeka kuti akungobwera anthu ayamba kale akuti m'midzimu kuti apa basi mimba ikangokhala kuti ndangoyitenga mosakonzekera. Enanso apa amanena ndimanga ndimaona akuti mabanja muzipezeka azimayi ambiri akangokangana ndi azimuna awo basi apita kuti yayi mimbayi anandigwiririra amunanga ndifuna ndichose sindinakonzekere. Kuti malingana ndi malamulo nkhani ngati zimenezizi zizunikidwa motani kuti anthu ena asangotengerapo advantage kumakachosa mimba chifukwa cha chigamulo chimenechi? Umene ndimafotokoza kwayambira kwenikweni kuja nanena kuti court inafunsidwa specific question ndi mtsikana ndipo judgment ikunena mtsikana amene wagwiriridwa ndipo sakufuna kuti akhale ndi mimba. Si inene kuti kandi mzimayi amene watenga mimba just like that. Mtsikana yekhayo amene ali sanapitirire zaka 18. Yes, and kusonyeza kuti court imathandiza munthu amene wapita kukadandaula ndi ena sanapita kukadandaula, right? Kusonyeza kuti this judgment does not cover them. Koma mwina atafuna kuti apita kukadandaule, court can take judicial notice yayani chigamulo chili chimene chachitika kalechi. Koma panopo as it is, the judgment is talking about that 14-year-old girl. Papenepopo mutiunikire bwinobwino kuti koti langokamba za mtsikana uyuyu. Yes. Osatiso anthu ena amene angathe kubwera m'mbuyomu? Mtsikana uyuyu ndi atsikana amene angakhale mu situation imeneyoyo. Osati wina aliyense. Sikuti yangotsegula kuti wina aliyense can go and seek termination of pregnancy kuyipata sakutero yayi. So wina aliyense mtsikana amene angagwe mu situation ngati imene anagwa uyu akhoza kupanga self abortion? Yes, that's what the court said. Kuti akapita kuchipatala kuja wafuna iyeyo osati mukakamizaso. Iye wapita kuchipatala wafuna kuti amupange terminate safely. Achipatala ndi ntchito yawo kuti atani alemekeze ufulu wa munthu ameneyo zimene wanenazo. Ndikofunika kotani kuti anthu amvetsetse chigamulochi bwinobwino chifukwa kukambidwa zambiri anthu akukamba zina pomwe apa chigamulochi mmene mukufotokozeramo mufotokoza ndikofunika bwanji kuti anthu achimvetsetse chigamulo chimenechi bwinobwino? Ndipofunika kuti anthu achiwerenge chigamulocho komanso mwina amabungwe achite interpret auze to enlighten them. Judgment yugamba zakuti the long judgment is 82 pages. Komabe tikhale ndi interest kuti dirani tiwerenge judgment imvetse chifukwa anthu ena judgment usanawerenge ndi kuwerenga komanga ma conclusion ena amipingo wamabungu they have not understood what exactly the court has said. They are kungochita interpret imene akufunira nchifukwa pali confusion imene mwinaso nchifukwa chefe tabwera apa kuti dirani tifotokozere kuti chigamulochi chikutanthauza izi chanena zinthu izi. Chabwino tibwererenso kwa Sheikh Dinala Chabulika. Timafuna timve kuti stand imene inu mukukamba pakadali pano ndi anu kapena mwina kumpingo kwanunso anthu amene ali kumbuyo kwanu stand yawo ndi imeneyi? Sheikh Chabulika? Sheikh Chabulika mundimva? Ine ndikukumva. Chabwino timafuna tinene kuti stand imene mukubwera nayo panoyi ndiye kuti ndi stand kuchokera mizikiti yonse masheki onse muno Malawi stand yanu ndi imeneyi kapena awa ndi maganizo anu chabe? Iyi ndi stand imene ine ndimalankhulira Muslim Association of Malawi mother body imene ili kupaki. Iyi ndi stand ya mother bodies onse. Please Father Kalindeso aziwe zimenezo. Amsisi kanso aziwe zimenezo. Asaone ngati tikulankhula apa nkani za Chisilamu zokha ayi. Koma
apa ndi stand imeneyi ya mother bodies onse, conference ya bishops, Malawi Council of Churches, komanso EAM. Tikunena kuti chigamulochi mantha athu muzimvesesa bwino. Mantha athu ali pakuti chitsegula njira ina anthu ena oipa. Uyu mwanayu kutheka nali pa chilungamo. Koma anthu ena oipa chigamulochi. Ife we are against to judgment iyi. Kuti judgment iyi ikhala kuti mwina akusa kutsegula njira ina yokuti anthu ena azingoti basi naifune mimbayi. O basi inandigwirira. O basi mwakuti. Chifukwa onsewo sangachite deal makeses amene ndi apolisi osatheka. Ne mantha athu ali pamenepa. Komanso Father Kalinda adziwe kuti ife ngati achipembedzo, I'm not talking about Islam only here. Ndikulankhula zipembedzo zonse mother bodies onse ndikutena kuti ife ndi achisoniwo. Chisoni kuteteza miyoyo ya anthu. Kuti tisasegule njira yokuti anthu aziphana. Azingoti basi sinabade chosani olele zimene zikuchitika background ndiye zikafika pakuti sponsor afika ku judgment ena ikhala ngati license please timvane anafotokoza bwinobwino amsisha kuti iyi sikuti ndi license court lafotokoza momveka bwino kuti nsikana uyu amene anakhuzidwayi komanso atsikana ena amene angakhuzidwe ndi ngati mmene nsikana uyuyu anakhuzidwiramo komanso okuti akufuna osati wina aliyense yayi pamene popo mwina inu mukutha kupatenga bwanji ngati mipingo chabwino awa akunena kuti uyu ndiye khali koma ife tikunena kale kuti orere pakali pa ife timakhala ndi anthu ndipo tili ndi anthu orere pakali pano anthu judgment chayiona ndipo anthu ena amene timaletsa kuti please osamangotaya mimba wachisawawa anthu ambiri ambakaye kutenga advantage onsewo court singachite nawo deal onsewo alibe capacity yopita ku court ndiye chifukwa chake ife tikunena kuti tidandaula ane mutimva kuti kodi ango yathu tikudandaula bwanji chifukwa chimene tikuopera si mwanayu uyu wachitika apali tikuopera judgment iyo itsegula njira ya anthu ena andi tikunena pano ngati zochepa koma kunjaku anthu imene itaitenga judgment ija ndikumachita zinthu zina ndiye tikuopera pamene popo chabwino Father Kalimbe ndithokoze kwambiri kuti anzanga wakufuna kuzoti awa ndi mantha ndifeyo ineyo ndipo anenaso anthu amene ati akuyimira atu mabungwe ambiri kumbuyoku inu muyankhulapo zotani but I understand is not the spokesperson of all those mother bodies akurukoza kale kuti is a spokesperson of Muslim Association of Malawi koma I understand kuti statement inatuka ndithu imene mother bodies anafurukoza kumbali yawo koma mantha ameniwa amene ampingo ali nawo ndikuona ngati kuti the mantha of under basis and have to emphasize on that one before akhothi kama grandchito yawo amagranchito ndithu mwa ndondomeko ndipo lakha kuti judgment ayiwerenga ndikho kuti mna mantha amene usanda khaleponso ayi before akufotokoza bwino kuti chigamulocho chikubwera malinga ndi mmene malamulo amene nawo a Gender Equality Act ndiye palibe sozoti tikhale ndi mantha chifukwa choti malamulo amene wanakhazikitsidwa ndi ife Malawi kupyolera ku nyumba ya malamulo ndiye mantha wabweraso bwanji ngati mipingo tiyeni tivomereze ndithu ife mipingo nayo kuti pamene ndi zikhulupiriro zathu tiyeni zikhulupiriro zathu zimene zitsa kumaphunzitsa machalichi mwathu mzipembedzo zathu koma tizidziwanso kuti palinso malamulo amene amayendetsedwa mdziko lino la Malawi amene anakhazikitsidwa ndithu amene amakomera wina aliyense chifukwa mpingo kapena chipembedzo chimakhalanso ndi malamulo ake a special amene amauza anthu awo kuchalichiko kuti ife kunoko mpingo wathu umavomeza izi umakana izi zimene kune kumpingo kwina zimene zozatha kuzivomereza zimachitika ndithu ndipo sizimaletsedwa ayi koma zikakhala ndi mantha amenewo ife kumpingo kwathu tisapangise kuti inde kuti chipembedzo china chilichonse chikhalanso ndi mantha amenewo ayi tiyeni ndithu tivomereze kuti Malawi is a multi-religious country imene ndithu muli anthu opembedza muli anthu osapembedza ifeyo ngati tili ndi zikhulupiriro zathu tiyeni tiwauze otsatira athu zimene ife timakhulupirira sikuti kapena zikuletsedwa ife ngati kuona kuti lili ndi lamulo lilimbikitsa kuti ana athu kaya azibale athu kuti azitenga mimba zimene tiye tafotokozeni talongosolereni koma ife tisakhale ndithu kuti tichite impose zimene mpingo wange umakhulupirira kapena chipembedzo change imakhulupirira kuti wina aliyense azikhala kukhulupirira zimenezo ndi kuti pakhala chaos mdziko lino chifukwa chake timakhala ndi constitution imene imachita tava wina aliyense kandi osapemphera kandi opemphera kuti nayenso akhale otetezeka ndiye chimodzimodzi ngati mtsikana ngati uyuyu kuti sindizokuti ngati opembedza kandi osapembedza koma malinga ndi situation imene anali nayo adaona kuti
ndisazinamize ayi ine moyo wanga ndiyena kuika patsogolo chabwino Father Martin Kalimbe mwina kungopangano clarify. We know kuti you are a priest in the Anglican Church of Malawi. Maganizo awa amene mukukamba pawa ndi anu kapena akuyimiranso stand ya mpingo wa Anglican? Ayi ndinene kuti awa ndi maganizo anga ngati ine munthu wokhulupirira amene ndimadziwa ndithu kuti munthu aliyense anabadwa ndi ufulu. Komanso nkhaye ndi kufurukuza mkuda kudziwa ndithu kuti mpingo uli wonse kapena chipembedzo chilichonse umakhala ndi ziphunzitso zake. Chifukwa kuti kupezeka kuti ndi mipingo yosiyanasiyana pa dziko lapansi. Kwine kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi ziphunzitso zosiyana. Kazo chipembedzo chimene zakakhala kudzotheka kuti dakhala ndi chipembedzo chimodzi. Koma chifukwa kuti timasiyana mu zikhulupiriro zathu. Chifukwa chake muli zitukale zimenezi. Chifukwa dziko limakhalanso ndi malamulo amene amadziwa ndithu kuti mdziko lino muli anthu osiyanasiyana amene andi zikhulupiriro zosiyanasiyana koma tikhale ndi malamulo amene azitha kuti chakafe ife tonse kuti kamakhala tikhale molumikizana bwinobwino. Ndiye ine zikulankhula ngati mwandekha malinga ndi conviction yanga malinga ndi chikhulupiriro changa chimene ndili nacho mwa Mulungu wanga kuti chikhulupiriro changa chisayike pa nsenzetse wina wake amene mwina ndi maganizo ake ndi ine sitigwirizana naye. Ndiye izi ndikuyankhula malinga ndi conviction imene yana kuti zimene analamula akhoti ndizoteteza moyo wa munthu mtsikana amene yuyu anatetezeka ndithu tinaye moyo pa Mulungu azampatsa ndithu mwayi wina izafika nthawi yake kuti akhalenso ndi chipathulo ngati pamene papa nyengo ikazafika Mulungu azampatsa zinthu zimene zileka zizova kwambiri. Chabwino Council Msisha mwamva mene alankhulira Father Kalimbe komanso Shehe Shabulika. Inu mukhoza kubwerapo motani pa maganizo osiyana amene akubwera kuchokera kwa anthu awiri amenewa? Ine ndikunena kuti fear imene ilipo is just speculative. It's not established. Angoganizira kuti anthu akhoza mapanga zimenezozo. Palibe umboni ya sinde zinthu zokuti zongopanga kungoganiza kuti munthu akhoza kupanga izizi. Ine ndikuona ngati reasoning imene is too shallow. Komanso mene yafotokozera Kalimbe kuti ma faith groups osiyana alenso makhandiyani ndi stand yawo and ndibwerenze mene ndafotokozera muje kuti zinthu abantu tikamba nkhani ya malamulo. The court has interpreted malamulo amene ife ngati Malawi tinagwirizana kuti tikhale nawo. Ndiye let's respect zinthu zokhuza ndi malamulozo, tisabwerese my emotions, anenapo Shehe Shabulika kuti ife timakhala ndi anthu kuchoka m'midzimu ndipo anthuwa izi ndi zimene akulankhula kunjaku. Inu mukhoza kuyankhulapo zotani mukutero kuti izi anthu akungokhala they are just being speculative koma akutero kuti ife kumidzi kumene timakhala ndi anthu nkhani imene kutuluka ndiyotere? ngati anthu akunena zimenezo ndiye akuyita misinterpret zimene court yadaniyani. Court sinanene zimene akunena Sheikh Shabulika kuti munthu alense basi angoganiza kuti yani it should open a door to that. Fear yawoyo ndikuimvetsa. It's because pali issue ndiyo kuti ndiyapa kanthawi. Panali nthawi yake imene ku parliament amafuna kuti achite awerenge report ya law commission imene anapanga mu 2016 yokhuza ndi termination of pregnancy bill. Ndiye amepingo anatsutsa zimenezozo. Now akuona ngati it's the same issue ya termination of pregnancy bill chandi koma this is a different issue altogether. Ava court interpret malamulo si ukambaso za termination of pregnancy bill ya ndiye ndi wamvetsa ndi masheki kuti iwo akubweretsa zakale zija of course kwayambira kuchanda kamba boso zimenezozo. Ndiye he should not just be speculative. Ineyo argument yanga ndimene kuti apati kungoganizira ngakhale anthu ali umewo ngati anthu akunena zimenezozo ndiye udakuyita misinterpret. Chabwino ndinene pano kuti programuyi akutipatsira ndi Sifawo. Tingomva uthenga pang'ono kuchokera kwa sponsor athu. Nthawi zonse m'moyomu munthu umafunika kukonzekera poti chakudza sichimba ng'oma. Galimoto ndi katundu odula kwambiri ndiye osamalola ena kusewera naye. Ku Sifawo Mobility Malawi kuli safety film, njira yabwino yotetezera galimoto yanu kudzuwa, ngozi komanso ngakhale kwa akuba amene akakuyikira ni safety film pa magalasi a galimoto yanu ndiye kuti mwatsirika galimotoyo. Galasi za galimoto zanu zimakhala zotetezedwa. Munthu sangangoswa chisawawa mpaka na mmampeza ali pakala kulimbana nayo.
komanso mukachita ngozi galasi silimangomwazika kuti wa ayi, ndipo mmakhala otetezedwa ndi njira ya smash and grab. inuyo mmakhalanso otetezedwa kudzuwa. leloli thamangani ku Sifao Mobile Malawi kuti mukamvesa mbiri za Safety Film. Safety Film, kuteteza inu, moyo wanu komanso galimoto yanu. yayi akutipatsira programu yathu ya lero yakulinji ndi Sifao, ndipo uthenga umenewo uchokera kwa masponsors athu. Apa tikaonanso nthawi yatithera, timalize programu yathu. Tiyambe ndi Father Kalimbe. Mawu anu omaliza ndi otani pa chigamulo cha bwalo la milandu pa nkhani yokhuzana ndi safe abortion? Kumaliza kwanga ndine kuti malamulo athu amene tinawo mdziko muno cholinga chake ndi kuteteza moyo wa wina aliyense. Ndiko palibe lamulo limene lidayikidwa cholinga choti gulu lina la anthu lipsinjidwe ayi. Ndipo malamulo amakapangidwa amakhala kuti consultations zachitika bwino. Ndiye ndikhoya kuti chigamulo chimene chinabwera malinga ndi mmene ife ya Malawi tidaganizira kuti ife tikhale bwino mdziko lino tiyenda kukhala ndi malamulo ngati amenewa woteteza munthu wina aliyense. Chifukwa chake tikunena nawe kuti malinga ndi chigamulo chimene chidaperekedwa nchofuna kuteteza miyoyo ya ana amene amapezeka kuti atenga pakati chifukwa cha kugwiridwa ndi anthu ena amene maganizo awo ali opotoka. Ndiye tithokoze kwambiri akhoti chifukwa cha chigamulo chawo kuti sikuti changoteteza mtsikana amene yuyu, koma nkhalenso atsikana amene angapezeke kuti ngati limene lili mtsogolo muno kuti pezeka ndi vuto limeneli atenga pakati, komanso ndi zaka zawo sizikugwirizana ndi malinga ndi mmene malamulo athu amanena mdziko lino, kuti atha kupeza chitetezo, atha kupeza kuthandizidwa kwina kuti nawonso moyo wawo ukapite patsogolo. Zikomo kwambiri. Zikomo, tathokoza kwambiri Father. Shehe Dinala Chabulika, mawu anu omaliza pa nkhani imeneyi? Ndi udindo wa ife anthu amipingo komanso tonse ngati Amalawi kuteteza miyoyo ya anthu amene wabadwa ndi amene sanabadwe. Onsewo ndi anthu olengedwa ndi Mulungu. Pointi yachiwiri, chigamulochi chafika, koma kakhale kuti anthu akunena kuti chili malamulo, ngati munthu sunakhutisidwe ndi chigamulo chimene chachokera ku koti, malamulo a dziko amanena kuti mukhoza kuchita apilu. Ife tifuna njira yokuti tichita apilu kuti mwina akatimve madandaulo athu kuti kodi tikudandaula pati. Chonde anthu atimvetsetse, ifenso tikuaganizira azimayi ndi ana amene amakumana ndi nkhanza ngati zimenezi, komabe tiyeninso tione njira ina yokuti titesere nkhani imeneyi osakhala njira yotosa miyoyo ya anthu ena. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri. Mawu anu omaliza Council Msisha. Council Msisha. Council Msisha. Yayi network yachita njiru ndi malingana ndi nthawi abanso ndi pamapeto pa program yathu ya lero ya kulinji pano pa wireless ya Times. Kumbukirani tsiku la lero timawunikira nkhani yokhudzana ndi chigamulo chimene bwalo la milandu linapereka posachedwa pompa chokhudzana ndi mtsikana wina wa zaka 14 amene anagwiriridwa ndipo anafunafuna kuti mtsikana ameneyu amafuna achotse mimba yake, ndipo zinatheka, koma pamapeto pa zonse anapita ku bwalo la milandu chifukwa cha ufulu wake umene amaona kuti unaphwanyiridwa pa nthawi imene amafuna kuti akachotse mimba imeneyi. Ndikukhulupirira zokuti mwamva bwino lino za nkhani imeneyi, komanso ndikambe pano kuti mawa tikhale tikupitiriza nkhani imeneyi, tibwerensenso magulu ena okhudzidwa pa nkhani imeneyi. Ine ndileya Malekano ndikufunireni tsiku lopambana, komanso pitirizani kumvera wireless ya Times, komanso kutitsatira pa tsamba lathu la mchezo Times 360 Malawi. Mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mbwanyeto kulinji
nanga kuboma kukushirika jani kwani akotia kulibaji kudi usauka kulilabe nanga osolola ledesi ya odija shirugu koshu yena panji nanga ngani zonyadi sasi kulijani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga hata mziredio kukulijani kulinji tikudalila ino kulinji